Tini kok ti salo kok tuma faisa paikha halwa kami amchaini lukurok femlok jagmani kok tomani bising tui saiman kha kamini IPF ti netarok lam katal slamoi rinai hanoi sawoi lam kacamni idrok joto faloi chakha hinoi fiaba tamosok joratoi tabuk fano lam katal slamoi riakho kami amchaini lukurokni mono silchamung Haidi khanai naidi ingge norok tamo saka kami amchaini lukurok. Oro ani bumung onjoli koloi o holwa parani ang o lamani bagai jeng asung kosto je IPF ti sungni phaimala o lamana khurise I turungoi se phalai tau ka chin pararu I phailai tau sugi phailai tau sungpo jabai Iwo himna nango, jeng jago musta hui ongkona nango. Beka jeng obono jeng bahai kalainai jeng obono jemne phana jeng o jagawo jeng bisar nayo jeng obono kes nayo bok dikha jeng chini lama no soliri nani chini lama na hamri na hamai. Jeng asukla dukhu marni tongka o lama ni bagai jeng jerai phangchini o lama no himo chini para ni borau bupora soda khalaina ni borok togo lama kahama himia jerai khonai rau lama sitrawo kalai pai school ni thang payo jeng asukla kosto nami tongka je aigi CPM ni amala id boy rima bo IPF ti neta rau khuri chakha chini o idno lama ni idno hangka jeng obono ni kes nai tongo jeng kahma khlai jeng obono tai sarap nani musuh ya omo bicara asar nai tongo jeng bobotai kha o lama ham nai bobotai kha chini jono sadaron thang nai jeng chini rogi na ri boja bai de balai manai jeng rogi srapsan bising ongai thang lama kesaro rogi thaipai tongo chini rogi hospital sok paya khlai jeng bawi bupaya himri bumaya hangkla jeng oro jemni phan gari nang jeng ob lama ni bagai kaham ka jeng bicara naya sa jeng obono jakarya je IPF ti neta BJP jodra o lama na phalai chawo o idna phalai chawo jeng irega bai na makhuro bai kan na rega bai khor jono rungriwo jeng rega hangkla phaikyo jeng borau khidang dingka khipa ma tangnai jeng ma sayan karone jeng rega kastang ma ba borau asumoyo kala borau lama na snamai rine haimane asuk borau IPF ti neta BJP jugraubo neta 5 bosor 6 bosor kakhna bele tabu pojonto snam ya borau jeng obono ne bisa nai tongo tabu Parani tui fang ba neta hamjangnai member chairman rok norok ok khoborok sagada sajak Engke borok tamhon borau rinai rina hampan ketal rina hampan jeng bisas khlailai ya jengla duku simanai tongkha o jagawo neta rau si phalai chai tongka jeng subana sasinai IPF ti neta je phalai rok ni mung kai phalnai ni mung hungka jeng obo chini parani obo jonta yo ongko buisumoni koloi doniram koloi jeng borau no bokol bai thangbai nukha ko somison koloi no kaisa khnawo tai jonta sori jomatia no kaisa khna ka jeng porewo borau no phalai chakha nei jeng koina mo suma kama haise sini lama agina hake no sna badi bro amot belai daun ungo nei bro komi dikha nga daw komi ro it ka hamboi nei nei bro sajak nga bro tabu sunga pun koimung borok no sini parani member ne takhanya no sembong na hania kaham no hono borok sini lama no agina hake boi na ni ingthung Jadi borok boy dia, angka borok orang 3-4 bosor kai thangka seng naite sung makin kosto ko choli tung. Angka 3-4 bosor ni bore borok khai dia, angka basung ji seng nai mani nanya seng video rong no koyo. Snamoi dan sini samunel sini obona action nanan bagai.